La grande course de la Hawaiki Nui Va'a arrive à grands pas. Ce matin, le comité organisateur a tenu sa conférence de presse. Hiti FM a eu le plaisir d'interviewer Alfred Mata, directeur de course, en français et en reo Tahiti. Oui, bah, il faut dire que plutôt, donc, on a démarré déjà toute la préparation de Hawaiki Nui 2019 depuis déjà plus de 6 mois. Aujourd'hui, donc, on est donc à deux doigts donc d'embarquer les va'a samedi matin pour donc prendre la direction justement de Huahine. Et dimanche également, l'embarquement donc des passagers, ceux qui n'ont pas les moyens donc de s'offrir des billets d'avion, donc ils partent en bateau, la Tahiti Nui 1, le dimanche, donc dans la nuit. Particularité, c'est plus, donc c'est une nouvelle année et c'est jamais pareil, parce que ça a toujours une nouveauté. Par contre, donc on souhaite accentuer donc cette année sur la préparation des départs, donc des courses, et voir également donc tout ce qui est contrôle antidopage. C'est-à-dire qu'on a réussi donc à ouvrir la catégorie donc cadet, qu'on est vraiment donc content, puisqu'il faut pas oublier que de plus en plus donc nous avons besoin donc de rajouter également et de rajeunir, donc, puisque c'est eux qui vont remplacer donc les juniors garçons demain et les seniors hommes également. Que ça soit au niveau des cadets, que ça soit au niveau des juniors filles aussi. On va pas dire les rameurs, certains rameurs, hein, puisque nous allons pas généraliser les choses quand même. Il y a quand même quelques rameurs qui font des exceptions et ben, le comité donc remercie les partenaires également, comme Albert, qui nous soutient justement à mettre en place donc ce contrôle qui est très, très, très important. Ah ben, la sanction, ils vont le découvrir, puisque donc c'est une sanction, bien sûr, qui sera jamais plaisant, hein, mais ça sera quand même une sanction qui va faire bouger les choses, et c'est ce qu'on souhaite absolument, parce que mettre une sanction, que ça soit sur la ligne de départ ou bien sûr les contrôles antidopage, ça ne fait jamais plaisir, que ça soit pour nous, ou voire même pour les rameurs, il vaut mieux ne pas y avoir. Voilà. E ʻua ineine te mau faʻanahoraʻa atoʻa, maoro noa te taiʻo mahana hinaʻarohia ra, nō te faʻatomoraʻa atu i te mau atoʻa i te pahi, tā mātou hinaʻaro ra haʻamāuruuru maitaʻi i te fenua, tei tauturu mai i te reira vāhi, nō reira, mahana maʻa haʻamatahia atu ai, e tāpati pō, faʻatomohia atu te mau taʻata atoʻa nō te fano atu ia i te motu nō Huahine, nō te mau tāne, nō te mau mātuatua atoʻa, teie nei, nō te mau vahine e te mau taureʻa, pautu ia rātou i Raʻiātea. ʻUa hinaʻaro mātou, ʻua hinaʻaro mātou e haʻariʻi nā reira tāua i te parau. Nō te mea tē vai noa ra ā terā mau tāfifi i niʻa i te parau nō te faʻarevaraʻa, e tē tītau nei mātou, ʻia faʻatura maitaʻi mai te mau feiā hoe, feiā hoe, ʻia nehenehe ʻia tupu te tahi faʻarevaraʻa Hawaiki Nui, nehenehe maitaʻi i te mau mahana atoʻa. ʻUa hinaʻaro mātou e faʻaʻetaʻeta i te reira vāhi, tē ʻitehia ra te parau nō te ʻavaʻava taʻero, tē ʻitehia ra te parau nō te mau, e ʻere te tāʻatoʻaraʻa, tē vai nei rā te tahi mau feiā hoe tē rave nei teie ʻohipa, e tē hinaʻaro nei mātou e ārai, e ārai i te reira mau fifi, ʻeiaha ʻōna ʻia nānā ʻia faʻahutua. Te parau nō te utuʻa, pāpū maitaʻi ʻua naho, ʻua faʻanahohia, e te ʻua hinaʻaro e faʻaara atu, terā rā, te mea pāpū maitaʻi, e ʻere paʻi mea au ʻia parau-anaʻe-hia ʻua faʻautuʻahia terā taʻata hoe, e topa atoʻa te faʻautuʻaraʻa i niʻa i te pupu, e ʻere te mea au. Niʻa hoʻi ānei te parau nō te faʻarevaraʻa, niʻa hoʻi ānei te parau nō teie mau hiʻopoʻaraʻa tā mātou hinaʻaro ra e faʻatītīʻaifaro maitaʻi, tā mātou e tītau maitaʻi nei, terā ia parau ē, e faʻaitoito i te auraro mai te mau faʻanahoraʻa, ʻeiaha te mau faʻautuʻaraʻa ʻia topa i niʻa ia rātou.